plam tus kuv hlub vim txoj kev cai Hmoob. Peb Hmoob yeej los muaj tej kab li kev cai ua rau peb Hmoob sawv daws taug. Tsis hais Hmoob nyob rau lub teb chaws twg kuj xij, peb sawv daws peb leej coj tib txoj kev cai nkaus xwb. Koj txawm nyob lub teb chaws uas vam meej, koj txawm nyob lub teb chaws uas tsis tau vam meej los, tsuas yog hu tias Hmoob no ces puav leej muaj ib txoj kev cai lossis muaj ib txoj cai Hmoob rau peb taug. Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus tag nrho tib si rau saum huab saum cua. Hnub no kuv Hmoob Yaj Sab rov qab muab lub caij nyoog los ntsib dua peb dua ib zaug ntxiv, es yuav los tham peb tej neej neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no rau peb sawv daws tau mloog. Kuv Hmoob Yaj Sab vam thiab cia siab hais tias niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, nej txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo tag nrho tib si. Ua nej sawv daws tsaug kawg nkaus li tus uas txhawb txhawb nqa kuv ua ntu zus los, es mloog kuv tej neej neeg ua ntu zus. Dhau qhov ntawd los tseem ua nej sawv daws tsaug tus uas nej mloog kuv cov neej neeg tag es nej ho nyiam thiab xa nej tej neej neeg tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua. Es kuj muaj cov neeg uas xa tej neej neeg tuaj rau kuv tham ntau ntau kawg nkaus li. Es tam sim no ntag kuv yeej los tham tsis yeej, tiam sis kuv yuav xaiv nej cov neej neeg uas ib tug zuj zus coj los tham, es kuv yuav tham kom txhij kom txhua. Es yog li ntawd leej twg uas xa nej tej neej neeg tuaj rau kuv es tsis tau txog nej li caij uas kuv yuav muab nej txoj zaj neej neeg coj los tham ces nej ua lub siab ntev tos, es kuv yeej los yuav tham kom txhua txhua rau txhua txhua zaj uas nej xa tuaj tag huv tib si. Es hnub no kuv yuav muab ib tug txiv ntxawm nws zaj neej neeg uas nws xa tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua. Nws hais rau kuv hais tias tus me tub Hmoob Yaj Sab, xav txog lub neej yav tas los puag thaum hluas hluas, Hmoob txoj niag kev cai uas Hmoob ib txwm coj, tej zaum yeej los tsis ncaj ncees rau peb tej me tub me nyuam. Tej zaum ua rau tej niag txoj kev cai uas nkhaus coj nkhaus cees los peb yuav tsum ua raws yuav tsum taug, vim rau qhov hais tias peb ib txwm poj ua cia yawm ua tseg lawm. Es yog li ntawd, kuv zaj neej neeg no yog ib zaj neej neeg uas lawv yuam qhe kuv lub siab rau thaum hluas hluas, es kuv lam ua neej nyob txog rau niaj hnub niam no laus tag huv tib si. Thaum hluas hluas ntawd ces xav noj tshuaj los xav dai tuag xwb lauj, tiam sis ua tsis tau, es lam ua lub neej nyob nyob laus tag txog rau niaj hnub niam no thiab. Es yog li ntawd niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yuav coj caw peb sawv daws mus mloog tus txiv ntxawm no lub neej puag thaum pib mus rau thaum xaus seb pib li cas xaus li cas. Tus txiv ntxawm no nws pib li no hais tias, kuv lub npe hu hais tias Vaj Neeb xeem Lis. Kuv niam kuv txiv ib txwm puag thaum ub uas kuv niam kuv txiv sib yuav es los tom qab no, kuv niam thiab kuv txiv yug tau peb tag nrho tib si tsib leeg me nyuam. Ces yug tau peb tug ntxhais ho yug tau ob tug tub. Ces kuv niam kuv txiv tus me nyuam thawj thawj tug uas yog tus hlob ntawd yog yug tau kuv tus tij laug. Kuv tus tij laug lub npe hu Ntxoov Thoj, yog tus hlob hlob kiag ntawm uas kuv niam thiab kuv txiv cov me nyuam. Ces dhau qhov ntawd los kuv niam thiab kuv txiv ob tug yug tau cov ntxhais xwb xwb li peb tug ntxhais ces mam li los yug tau kuv puag tom qab kawg nkaus. Ces kuv yog lawv tus uas tub ntxawg kiag es puag tom qab kawg nkaus lauj lub caij no. Ces tom qab thaum uas kuv xeev xwm es kuv paub qab hau, kuv tus tij laug yeej los yuav poj niam lawm. Thaum kuv tij laug yuav poj niam twb tau uas ob tug me nyuam uas yog tus niam hlob ntawd ces kuv mam li nco tau thiab kuv mam xeev xwm tau hais tias kuv nco tau txhua yam meej meej. Dhau qhov ntawd los tsis ntev tom qab kuv tus tij laug yuav tus poj niam thib ob yog tus niam yau. Ces yuav kiag niam yau los txog niam loj muaj ob tug me nyuam ho niam yau los nrog kiag kuv tus tij laug nyob. Ces thaum no kuv tseem yau yau puag tom qab kawg nkaus ces kuv tus tij laug yeej los tsis tau faib kuv niam thiab kuv txiv peb. Ces los kiag tom qab tsis ntev ces kuv tus niam tij uas yau ntawd nws txawm yug kiag tau ib tug me nyuam tub lauj. Kuv tus niam tij uas yog tus niam tij loj hlob ntawd ces yeej los yug tau ob tug ntxhais. Ces kuv tus tij laug yeej los nquag nquag kawg nkaus li thiab. Thaum uas kuv kuv tus tij laug yuav tau niam yau los ces peb lub neej ces tsuas yog muaj kev sib cav sib ceg, sib nthe sib hais lus txhua txhua hnub li lauj. Vim rau qhov hais tias tus niam hlob thiab niam yau mas sib sib cav sib ceg kawg nkaus li. Kuv niam thiab kuv txiv los dhuav dhuav kawg nkaus, nkawd yeej los tsis xav kom kuv tus tij laug yuav niam yau. Tiam sis kuv tus tij laug yog ib tug neeg uas nyiam nyiam ua hluas, nyiam nyiam tham hluas nkauj rau ub rau no ces nws thiaj li yuav tau niam yau los. Tiam sis tus niam yau ces yeej los yau dua nws ntau lauj. Kuv tus tij laug ces hlob kuv tus niam yau ntawd li kaum tawm lub xyoo. Ces tus niam yau no yeej los mos mos ab kawg nkaus li. Ces thaum ntawd niam yau yug tau ib tug me nyuam ho niam loj muaj ob tug me nyuam. Ces kuv tus tij laug lub neej ces yeej los niam loj thiab niam yau ces muaj muaj kev sib khib kawg nkaus li ces sib sib cav sib sib ceg. Tiam sis kuv tus tij laug yog ib tug neeg uas nws cem cem neeg uas ua tau, tiam sis mas nws yog ib tug tib neeg uas yog sib cav sib ceg thaum twg nws npau ces nws tsuas yog khiav lawm. Ib tsam nws zoo siab ces nws mam rov qab los. Nws los txog tsev ces yog txhob muaj neeg hais nws xwb. Yog muaj neeg hais kiag nws mas nws mas yeej los npau lawm ob hnub peb hnub li lawm lauj. Kuv tus tij laug ntawd mas yog ib tug uas siab me me, siab zoo nkaus poj niam. Ces nws yeej los coj tsis tau nws ob tug poj niam li lauj. Ob tug poj niam ces tsuas yog sib cav sib ceg txhua txhua hnub. Ces kuv niam kuv txiv mas nyuaj siab kawg nkaus thiaj dhuav dhuav rau lub neej. Thaum ntawd ces kuv pib teg tiav me nyuam tub hluas lawm lauj, pib teg txawj txawj yos hluas nkauj rau ub rau no. Rau hauv peb lub zos yeej los muaj hluas nkauj coob coob kawg nkaus li. Ces thaum ntawd kuv thiaj li los paub tau ib tug hluas nkauj nyob rau hauv peb lub zos. Peb yim neej no mas peb nyob rau sab Thaib teb, ces peb lub zos yog ib lub zos uas loj tsawv, yeej los muaj li 100 tawm yim neeg. Tej me nyuam ntxhais hluas nkauj uas nyob rau hauv peb lub zos ces coob coob kawg nkaus li. Peb cov niag me nyuam tub ib phaum neeg li kuv ces peb yeej los mus tham tham hluas nkauj rau uas lub caij niam no. Thaum no mas nyob rau xyoo uas 1981 82 ntawd, ces peb lub zos los lom zem heev lauj, tej me nyuam yaus los ua si ntsuag qees. Sawv ntxov tsees ces qaib qua zom zaws ho niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mas sib nthe ua nqam ua nqug. Ib nyuag pliag lig zog sawv daws mus teb tag ces zej zog mam li ntsiag. Ib tsam tsaus ntuj thaum uas yuav luag tsaus ntuj ntawd ces tej me nyuam yaus ua si qw ua nqam ua nqug rau pem tej nram tej mas los lom zem kawg nkaus li lauj. Tsaus ntuj kiag ib nyuag pliag ces peb cov niag me nyuam tub hluas ib pab ib pab nyob ua ke plaub tsib tug tej ces mus tham hluas nkauj rau ub rau no, puag pem hauv zos ti nkaus rau nram qab zog, lom zem kawg nkaus li rau hauv peb lub zos. Tag nrho ib lub zos yeej los sib paub tag huv tib si. Ces lub caij niam no peb cov niag phooj ywg peb mus mus yos yos hluas nkauj ua ke ces thaum ntawd kuv thiaj li mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau hauv peb lub zos. Tus hluas nkauj no lub npe hu Rwm, yog cov uas xeem Hmoob Xyooj. Tus me nyuam hluas nkauj no zoo zoo nkauj kawg lauj, kuv nyiam nyiam kawg nkaus li niaj hnub mus tham nws. Wb cia li sib tham ua nkauj ua nraug ua ntu zus los, ces tag nrho zej zog los yeej paub hais tias wb ces yog nkauj nraug sib sib swm kawg nkaus li. Kuv pib teg loj hlob, kuv tus me nyuam hluas nkauj ntawd los pib teg loj hlob, ces kuv cia li kav rawv nws lauj. Tsis hais thaum noj peb caug los kuv kav rawv nws, tsis hais mus rau qhov twg los kuv yeej los kav rawv nws, ces tsis muaj ib tug tub hluas kav tuaj tham nws. Wb sib tham zoo zoo kawg nkaus li, yeej los hais tias yuav sib yuav rau lub caij uas tom ntej no. Kuv tus tij laug lub neej ces ntxhov quav niab li lauj, vim rau qhov tias muaj ob tug poj niam, thiab nws yog ib tug neeg uas siab me me, coj tsis tau poj niam thiab ces poj niam sib sib cav sib ceg. Thaum twg uas lawv sib cav sib ceg es phov tsev vij vij vooj vooj ces kuv tsis xav nyob li lauj. Kuv ces cia li tawm hauv tsev mus nrog tej niag phooj ywg nyob rau tim phooj ywg tsev ib chim ces mus tham hluas nkauj tej, ib tsam lawv sib cav sib ceg tag ntsiag to kuv mam li los tsev. Kuv dhuav dhuav Ab, lub niag neej uas ib nyuag qhov me me mas sib cav sib ceg lawm lauj. Ib nyuag qhov me me ces sib sib khib ces sib cav sib ceg los li lawm. Kuv tus tij laug ces yeej los yog ib tug tib neeg uas thaum twg nrog poj niam sib cav sib ceg tsis yeej ces hais tsis tau ces kuv tij laug ces khiav mus lawm. Ib tsam tej ces mam li ntsiag to ces kuv tij laug mam los. Pheej ua li ntawd ua ntu zus lauj, tej zaum sib cav sib ceg thaum sawv ntxov tej ces kuv tij laug cia li nthos nkaus tej niag rab phom suab ces ncaj qha pug pem tej teb li lawm. Tsis paub hais tias nws mus rau thaj teb twg, ib tsam nws mam los. Ces muaj ib zaug ob tug poj niam sib sib ceg, ces kuv tij laug mus hais ces hais tsis tau lauj, ib pliag ces ob tug poj niam tig los cem kuv tus tij laug. Tus niam loj hais tias yeej los yog tim kuv tus tij laug yeej los siab coob siab ntau tsis txawj txaus, es thiaj li mus lob ib tug niam yau ntawd los, es thiaj ua plaub ua ntug txog tav no tsis txawj txaus li. Sib sib cav sib ceg hauv lub neej yeej los yog tim kuv tus tij laug. Tus niam yau los hais tias yog tim kuv tus tij laug, haj cav mus la ciaj lav tuag hais tias yuav hlub nws es nws thiaj li los yuav. Yog paub hais tias yuav los txog es muaj teeb meem muaj plaub ntug cuag no ces nws yeej los tsis los yuav. Nws cia li cem kuv tij laug li no thiab lauj. Ces cem kuv tus tij laug ces kuv txiv tseem tsis nyob twj ywm ho kuv txiv tseem cem thiab lauj. Lawv sib cav sib ceg tas ces kuv txiv txawm sawv tsees los saum txaj los ces kuv txiv txawm los cem, cem lawv cov niag ob niag nyab ntawd tag. Kuv txiv hais tias ua cas nej es yuav phov vij vij vooj vooj txhua txhua hnub txhua txhua hmo tsis txaj muag rau ib zej tsoov. Ib nyuag qhov me me sib sib khib xwb los ua cas yuav sib cav sib ceg kom ua tej niag ua teeb meem kom loj. Kuv txiv cem cem ob niag nyab tag ces kuv txiv cia li los cem kuv tus tij laug thiab lauj, hais tias tsob tom thoj ntawm koj yeej tim yog koj xwb. Yog koj tsheej tsheej haj es tsis yuav ib tug niam yau los ces tej teeb meem no yeej tsis tshwm. Tus niam loj twb tsheej tsheej haj zoo zoo kawg tiam sis ua cas tsis yuav twj ywm, es tseem mus lob ib tug niam yau los thiaj li muaj teeb meem ua luaj no. Ces kuv txiv tig los muab kuv tus tij laug cem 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 thiab ces kuv tus tij laug npau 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 ces kuv tus tij laug cia li khiav tawm hauv tsev mus lawm. Khiav tawm hauv tsev mus ces nws mus tau ob hnub tsis pom los li lauj. Ces kuv txiv hab cov kwv tij lawv yeej los txhawb tag, lawv mus nrhiav puag pem tej liaj tej teb, nrhiav rau ub rau no, nrhiav nrhiav tau ob hnub mam li pom uas kuv tus tij laug los. Kuv tus tij laug los txog ces lawv muab kuv tus tij laug cem cem kawg nkaus li thiab tias ua rau cov kwv tij lawv txhawj tag, es txhua txhua tus yeej los noj tsis qab haus tsis tau li, lawv mus nrhiav puag pem tej teb, pes tsawg thaj teb los lawv yeej nrhiav txhij nrhiav txhua, es kuv tus tij laug khiav ua twg lawm. Kuv tus tij laug thiaj li tias es nws mus laij hav zoov ib leeg lawm xwb, mus nws pw rau tim hav zoov. Ces nws mus lam hlwb tau ob hnub tim hav zoov ces nws mam los nws. Ces zaum no kuv txiv thiaj li hais tias kom ob tug nyab tsis txhob cem cem nws lawm. Nws yog ib tug neeg uas siab me me, yog cem kiag me ntsis ces ib ntsis ces nws khiav lawm xwb. Es txij hnub no lawm tod kom txawj coj, es kom txawj ib tug mloog ib tug, es lub neej thiaj tsis muaj teeb meem. Muab lawv cem cem tag ces cov kwv tij yeej los tuaj ob peb leeg rub kiag ib lub rooj muab lawv ntuas ib tug dhau ib tug. Muab lawv hais tag huv tib si ces txij nkaus thaum ntawd los ces zoo nkaus nyob tus zog, niam loj thiab niam yau tsis tshua sib cav sib ceg. Kuv tij laug tus niam loj yog ib tug neeg uas siab me me thiab yog ib tug neeg xav xav khib kawg nkaus. Nws ua kiag ib qho mas nws yeej los yuav tseev kom niam yau ua thiab lauj, cuag nkaus li uas ib tug nta hneev es ib tug yuav tsum lo xub rau es thiaj tua tau. Txawb kiag ib lub kaub zaub rau hauv qhov cub ces yeej los yuav tsum niam yau mus txhem zaub. Yog niam yau tsis mus ces dej npau npaum li cas los nws nyob nws hauv qhov cub li lawm. Ua kiag ib lub kaub mov xwb mas yuav tsum ob leeg ua mas thiaj li tau noj. Kuv niam tij hlob ces tsis tsis tsam cem cem neeg kawg nkaus li. Ces nws yeej los ua hlo huam nab ho kuv niam tij yau ces yeej los ua kiag luj noov los rau kuv tus tij laug ces ua luj noov tag huv tib si. Sawv daws mloog nws mas thiaj li zoo xwb, thaum twg uas lawv tsis mloog nws lawm ces thaum ntawd ces teeb meem tuaj. Sib sib cav sib ceg kawg nkaus li rau hauv uas kuv tus tij laug lub neej. Ces thaum ntawd kuv tseem nyuam qhuav me nyuam tub hluas twb tsis tau yuav poj niam los kuv tus tij laug cia li los nrog kuv txiv tham hais tias lawv me nyuam coob coob thiab dhau qhov ntawd los lawv sib sib cav sib ceg ces lawv yuav mus nyob lawv. Ces kuv txiv cia li tsis zoo hais li cas thiab kuv txiv dhuav dhuav ob niag nyab ntawd kawg ces kuv txiv cia li hais tias nej mus nyob nej. Ces los kiag ib xyoos tom qab kuv tus tij laug thiaj li mus npaj tsuag tsuag tsev, thiaj li mus ua vaj ua tsev tag kuv tus tij laug lawv cia li mus nyob lawv lawm. Ces tsam no tshuav kuv thiab tshuav ib tug muam uas hlob kuv, ob tug muam uas hlob ces twb mus yuav txiv tag lawm. Ces kuv txiv cia li hais rau kuv hais tias, Vaj Neeb, koj kav tsij mus yuav ib tug nyab los nrog peb nyob es los npaj lub neej, vim rau qhov hais tias lub neej tseem tshuav es peb cov neeg uas tseem nyob no ces thaum kawg txhua tsav txhua yam uas nyob rau hauv lub tsev no ces yog koj li tag huv tib si, es wb ob niag laus wb thiaj li muaj chaw nyob chaw nkaum. Koj niag tij laug ces yuav poj niam los ob tug poj niam sib sib cav sib ceg, kuv dhuav dhuav kawg nkaus li, es koj kav tsij mus yuav ib tug nyab los nrog peb nyob. Kuv txiv cia li hais li no. Ces kuv yeej los npaj siab hais tias xyoo no noj peb caug tag nrho xwb ces kuv yuav yuav uas Rwm lauj. Rwm yeej los sib tham los tau ob peb lub xyoo lawm, yeej los sib sib nyiam kawg nkaus li. Xyoo uas 1983, thaum no ces kuv muaj hnub nyoog li 16 lub xyoo, yuav luag nce rau 17 lub xyoo, tiag tiag hluas kawg nkaus li lawm. Kuv tus hluas nkauj los yeej los tiag tiag hluas nkauj, wb yeej sib tham thaum uas wb pib teg loj hlob xwb ces wb twb sib tham lawm. Ces kuv txiv yeej los npaj txhij rau kuv tag hais tias xyoo no noj peb caug kiag ces kom kuv yuav. Ces kuv yeej los npaj txhij thiab kuv twb hais rau Rwm ces Rwm twb kam tag huv tib si hais tias noj peb caug tag nrho xwb ces wb sib yuav, lossis tos kom noj peb caug kiag es hla xyoo tshiab xwb ces wb sib yuav. Ces thiaj li tos kom txog thaum ntawd lauj, nyob nyob txog kiag rau xyoo uas 1983 es peb noj peb caug ntawd, tej tub hluas tuaj tom tej tuaj coob coob kawg nkaus li. Kuv mas yeej los txhawj rawv hais tias tsam ib ntsis muaj tej tub hluas uas tuaj pom nws es nyiam nyiam nws, ces yuav tham nws thiab kav rawv nws, ces yus txhawj txhawj kawg thiab yus khib khib nws kawg tsis pub nws tham ib tug hluas nraug qhov twg li. Kuv ces kav rawv nws xwb lauj, tsis pub nws mus rau ib qhov chaw qhov twg li lauj. Tiam sis thaum uas lub caij noj peb caug kiag es rau xiab ib xiab ob ntawd, kuv txiv lawv nyuam qhuav lwm qaib tag nrho tib si, kuv cov tij laug peb sawv daws tuaj mus lwm qaib. Ces xyov yog ua cas lauj, nyob rau hnub uas xiab peb xiab plaub ntawd ces kuv tus tij laug tus niam hlob thiab niam yau thiab lawv sib ceg. Lawv sib cav sib ceg ces kuv tus tij laug cia li muab ob tug poj niam ntawd phob tag nrho tib si muab ntaus. Kuv tus tij laug muab nkawd ntaus tag ces nkawd cia li nyias quaj nyias. Nkawd nyias quaj nyias tag ces nyuam qhuav nyob rau thaum noj peb caug ntawd xwb ces tus niam loj ncaj qha rau tom neej tsa, tus niam yau ncaj qha rau tom neej tsa. Ces tshuav kuv tus tij laug thiab tshuav ob peb tug me nyuam uas nyob ntawd. Ces twb tsis tau sib tham li cas li ces cov kwv tij tseem yuav ua hu kuv tus tij laug tuaj tham seb hauv paus hauv ntsis yog li cas, es mam li mus tos tus niam loj thiab niam yau los. Ces lawv tab tom hais tias lawv yuav sib tham rau hmo no. Kuv nco tau hais tias hmo ntawd yog hmo xiab plaub ntawm peb lub zos. Ces lawv tab tom sib tham li ntawd ces xyov ua cas hmo ntawd xwb ces kuv tij laug cia li dai tuag kiag rau hauv tsev lauj. Tag kis xwb ces pom kuv tij laug ob tug me nyuam hlob cia li quaj vwg vwg tuaj rau pem peb, tuaj hais rau uas kuv txiv hais tias, Pog thiab yawg, neb tsis mus rau nram tsev uas tsam no kuv txiv dai tuag, kuv txiv tuag lawm. Ces kuv txiv thiab kuv niam vij vij vooj vooj rau nram kuv tus tij laug lub tsev lauj. Mus txog rau nrad ces kuv tus tij laug twb dai tuag lawm, xyov nws twb tuag nws thaum twg lawm. Kuv txiv quaj quaj kawg nkaus lauj, hais tias kuv txiv yug tau wb ob leeg xwb, es ua cas tsam no kuv tus tij laug ua cas yuav siab me ua luaj, tej niag teeb meem me me no xwb yeej sib tham tau, es cas nws cia li los dai tuag kiag li lawm lauj. Ces kuv txiv quaj quaj, kuv niam los kuj quaj quaj kawg, twb vim ob tug poj niam ntawd khiav tag es nws thiaj li mus dai tuag. Ces tsam no ces ob tug niam tij los txog ces txhua yam hloov tag li lauj. Ob tug niam tij ces nyias quaj nyias, nyias cia li hais tias kuv yog tus txhaum, kuv yog tus txhaum, kuv txhob ua li no ces nws twb tsis dai tuag. Tej niag teeb meem uas kuv tus tij laug muaj ob tug phob ntawd twb tsis tau daws, ces kuv tus tij laug twb dai tuag lawm lauj. Lawv cia li muab kuv tus tij laug coj los ua lub ntees tsuj tsuag rau thaum uas noj peb caug ntawd. Noj peb caug xaus kiag tag nrho tau ib hnub tom qab, lawv muab kuv tus tij laug yuav kwv coj mus pov tseg. Lawv thiaj li los hais saum lub rooj txog kuv tus tij laug lub niag cuab tam lauj. Tsam no ces tshuav ob tug niam tij nyob, tshuav peb tug me nyuam, tus niam tij hlob muaj ob tug me nyuam, tus niam tij yau muaj ib tug me nyuam. Tiam sis tus niam tij yau nws yeej los yau yau kawg. Ces lawv thiaj li los hais ces hais mus hais los ib ntsis ces lawv hais txog ntawm uas ob tug poj niam ntawd ces tus niam tij loj ces lawv hais tias lawv tsis muaj ib tug tub phim rau ces niam tij loj ces lawv tso mus, es mus pom yawg dab yawg ntsuag qhov twg ntshaw ces kom tus niam tij loj txwm kav hla ib rooj mus tom ntej. Ces tshuav tus niam tij yau lauj, tseem hluas hluas kawg thiab. Tus niam tij yau mas hlub hlub kuv tus tij yau, nws tus tij laug ces nws quaj quaj kawg nkaus. Thaum ntawd ces cov kwv tij thiaj li tig kiag los hais txog ntawm tus niam tij yau hais tias tshuav kuv ces kom kuv kav tsij pe niam tij yau. Thaum ntawd ces lawv hais kiag li ntawd rau kuv tag ces kuv tsa hlo suab quaj lauj. Kuv hais tias kuv yeej muaj kuv ib tug hluas nkauj zoo zoo lawm, noj peb caug tag no xwb ces kuv twb yuav yuav, es kuv tsis kam yuav kuv tus niam tij ntawd. Ces cov kwv tij ces ib tug hais dhau ib tug lauj, ib tug hais dhau ib tug, tej tug ces cav npau taws, sawv tsees cav cem kuv nkaug tes lias rau kuv, tej tug ces ua tib zoo hais, tej tug ces cia li ntuas yus. Lawv cia li muab kuv yuam qees kom kuv kav tsij yuav niag niam tij yau es tuav kuv tus tij laug lub cuab lub yig cia, tuav kuv tus tij laug cov me nyuam peb tug me nyuam cia. Ces cia li hais ces kuv tsis kam yuav li lauj, kuv quaj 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 yuav, lawv noog kuv ces kuv tsis kam. Lawv noog tus niam tij ces niam tij hais tias kuv khuv xim lub neej li, es nws yeej los tsis xav tso lub neej rau lwm tus, ces yog cov kwv tij hais kom yuav los nws kam yuav kawg. Kuv tus niam tij no mas tej zaum hlob kuv li ob lub xyoo peb lub xyoo ntawd xwb. Thaum no ces kuv muaj hnub nyoog li 16 nce rau 17 xyoo ntawd, ho nws ces muaj li 19 nce rau 20 xyoo ntawd. Nws tseem hluas hluas kawg nkaus li thiab, ces kuv yeej los tsis kam yuav. Kuv yeej los muaj kuv ib tug hluas nkauj zoo zoo lawm. Thaum lawv sib hais ntawd ces tib neeg tuaj nyob saib coob coob kawg nkaus lauj. Ces xyov thaum ntawd kuv tus hluas nkauj los kuj tuaj mloog thiab, nws nyob rau qhov twg kuv twb tsis pom, vim rau qhov hais tias tib neeg ces yeej los sib txiv puv kiag rau hauv peb lub niag, kuv tus tij laug lub niag tsev ces yeej los ntsia tsis paub tus twg yog tus twg. Lawv cia li muab kuv yuam qhev kom kuv pe xwb lauj, ua cas tsis tau. Hmoob txoj niag kev cai no mas yog ib txoj cai uas yuam yuam tib neeg lub siab. Koj txawm kam tsis kam los tsuav yog cov kwv tij lawv kam lawm ces koj yeej hais tsis tau li lauj. Lawv yuam qhev rau koj xwb, ib qho uas koj yuav dim ces saib koj puas kam muab koj txoj sia txo kiag es tuag thiaj li dim, los xyov tuag ces twb tsis dim thiab. Ces ua cas tsis tau li lauj, lub caij thaum ntawd kuv tu tu siab, kuv quaj quaj kawg nkaus, kuv tus hluas nkauj los quaj quaj rau kuv kawg nkaus li. Vim rau qhov wb twb sib tham zoo zoo hais tias wb yuav sib yuav lawm, ces lawv cia li muab kuv yuam qhev ces kom kuv los pe ces kuv quaj quaj los kuv ua ib siab los pe kuv tus niam tij. kuv tus niam tij ces tib tug quaj quaj qhov muag o tag huv tib si li thiab. Hnub uas yuav txog hnub kawg uas muab kuv tus tij laug coj mus pov tseg, kuv cia li los pe niam tij tag ces kuv cia li quaj quaj kawg nkaus li. Kuv hais rau lawv hais tias kuv muaj kuv ib tug hluas nkauj zoo zoo lawm, nej lam muab kuv yuam kom kuv yuav niam tij es tuav tij laug lub neej xwb los hnub qab nram ntsis kuv yuav yuav niam yau, yuav yuav tus uas kuv ntshaw. Cov kwv tij hais zom zaws hais tias ua li los mas, peb Hmoob lub neej ces yeej los muaj ib txoj cai li ntawd. Yog koj yuav tau niam tij tag tuav koj tij laug lub neej cia lawm ces koj yuav yuav ib tug uas koj ntshaw ntshaw coj los ua niam yau los yeej los tau kawg. Tag nrho zej zog lawv yeej los txawj yuav niam yau, es koj yuav yuav los peb yeej tsis hais koj li los mas peb thiaj pab koj thiab. Ces thaum ntawd kuv thiaj li ua ib siab los pe niam tij lauj, los tuav kuv tus tij laug lub neej. Vim rau qhov kuv tus tij laug lub neej yeej muaj vaj muaj tsev tag, kuv tus tij laug yeej muaj ib pab nyuj coob coob, ces tso tus niam loj kom niam loj nws mus hla ib raug tom ntej, vim rau qhov niam loj ces nws twb laus lawm ces tsis phim kuv, ho tus niam yau ces tseem phim kuv tsawv ces lawv cia li muab kuv yuam kiag rau tus niam yau. Kuv cia li los pe niam tij tag ces kuv los nrog uas niam tij lawv nyob. Kuv lam los nyob kiag nram tij laug lub tsev xwb los kuv niaj hnub mus rau tim kuv niag hluas nkauj lauj. Mus txog tid thaum twg ces nws quaj quaj pw nthi rau ntawm kuv xub ntiag. Kuv los puag kiag nws rau ntawm kuv lub xub ntiag ib hmos ib hmos yuav pom kev kuv mam los. Kuv los txog rau nram tsev los kuv los pw kuv ib lub txaj txias to, twb tsis nrog uas kuv tus niam tij nyob. Ho kuv tus niam tij loj ces thaum lawv muab tu lus li ntawd tag ces nws thiaj li rov qab mus nyob rau tom niam tais thiab yawm txiv. Tsis ntev tom qab no nws cia li mus yuav txiv lawm, tshuav ob tug ntxhais muab tso nrog kuv nyob. Ces kuv tus niam tij loj mus yuav txiv lawm ces tshuav kuv tus niam tij yau, ces kuv niaj hnub los nrog niam tij yau nyob, coj niam tij yau mus ua kuv tej tij laug, kuv tij laug tej niag teb uas kuv tij laug ua tseg cia, tej niag teb uas kuv tij laug ua tsis tau tas tsis tau tiav es kuv tij laug tuag kuv tij laug ntawd lawm. Coj kuv tus niam tij mus luaj teb, coj kuv tus niam tij mus rau ub rau no tiam sis yus yeej tsis nrog nws ua ib zaug niam txiv. Kuv tus niam tij los yeej los xav rau kuv hais tias kuv ces yog nws ib tug uas nus lossis yog ib tug kwv thiab xwb. Wb cia li ua nyob zoo nkaus nus muag xwb lauj. Nyob li ntawd tau ib lub xyoos tom qab, tsis tau nrog nws pw ib hmos, tsis tau nrog nws ua niam txiv. Ces muaj ib zaug nws thiaj li hu cov kwv tij tuaj tag nrho tib si, kuv tus niam tij hu. Ces cov kwv tij tuaj ob peb leeg tuaj txog ces kuv tus niam tij thiaj li hais rau lawv hais tias kom uas lawv tsis txhob yuam kuv lawm, es cia kuv mus yuav dua poj niam es ntawm kuv niam tij ces cia tso kuv niam tij mus hla ib rog tom ntej es kuv niam tij mus ua kuv niam tij lub neej. Kuv niam tij yeej los tsis txeeb ib yam dab tsi hauv lub vaj lub tsev, tus me nyuam los nws tsis coj mus. Nws cia li hu cov niag kwv tij tuaj tham li no tag ces lawv thiaj li sib tham hais tias teeb meem tiag tiag li yog los qhov twg los. Sib hais mus sib hais los thaum kawg ces kuv tus poj niam lossis kuv tus niam tij no hais tej lo lus tshwm los kuv hais tej lo lus tshwm los ces ib ntsis ces cia li hais txog tej uas wb tsis tau ua niam txiv li. Nej pom wb ua kev rawv rau ub rau no txhua txhua txoj hauv kev, tsis hais mus liaj mus teb, tsis hais mus rau qhov twg wb ua kev rawv los hmo ntuj ces wb nyias pw nyias ib lub txaj txias to. Muaj qee hmo ces kuv cia li mus yos hluas nkauj, wb cia li hais tej niag lus no tshwm los lauj. Ces kuv niam kuv txiv thiab cov kwv tij lawv pib teg hais ib tug zuj zus. Lawv pib teg ntuas wb, pib teg hais wb zuj zus hais tias wb kav tsij ua niam txiv, wb ces yeej yog niam txiv tiag tiag li lawm. Tsis yog hais tias yog niam tij thiab yog kwv li, vim rau qhov hais tias tij laug twb tuag ib lub xyoos, lawv twb muab wb sib txis ua niam txiv tau ib lub xyoos, ces ua cas wb ho tsis nyob ua ke tsis ua niam txiv? Ces cov kwv tij lawv pib teg hais ces thaum ntej mas lawv ntuas zoo zoo, ces Ces los rau lwm thib ob ces lawv pib teg cem lauj, pib teg cem ces ib ntsis ces lawv cia li cem ces ib ntsis ces cia li cuag nkaus li uas hais plaub hais ntug es sib cav sib ceg. Ces kuv cia li quaj pos muag nti lawm lauj, kuv niam tij los cia li quaj pos muag nti ces lawv muaj ib sib ceg sib ceg tsav cem cem wb tag ib ntsis ces cov niag kwv tij cia li hais tias yog wb tseem tsis ua niam txiv thiab ces ib ntsis lawv yuav muab taub hau ncoo coj los pov ntawm hauv plag es lawv muab ua niam tij ntes rau kuv nrog ua niam txiv ntag. Es yog wb tseem tsis ua thiab ces lawv yeej los pab wb. Ces kuv quaj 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 pos muag nti, kuv niam tij quaj quaj pos muag nti. Dhau kiag qhov ntawd los ces wb cia li pib teg los pw ua ke. Pw ua ke ces cia li ua ib siab nrog nws ua niam txiv. Thaum nrog nws ua niam txiv ces kuv tus hluas nkauj uas kuv hais tias kuv yuav yuav ntawd ces nws pib teg tham hluas nraug rau ub rau no lawm lauj, tsis thooj li yav tas los. Vim rau qhov nws yeej los paub wb tej niag teeb meem uas tej kwv tij muab wb cem cem muab wb hais hais, ces Rwm cia li pib teg tham hluas nraug. Vim rau qhov hais tias nws yeej paub tej teeb meem uas tej kwv tij muab wb sib hais ntawd, thiab dhau qhov ntawd los los kuv yog ib tug neeg uas yeej tsis xav muaj niam yau. Vim rau qhov hais tias pom kuv tus tij laug lub neej xwb ces dhuav dhuav kuv kawg nkaus li lawm. Kev uas ua muaj niam hlob niam yau ntawd ces sib sib cav sib ceg tsis muaj ib hnub zoo. Ces kuv yeej los tsis xav muaj niam hlob niam yau ces kuv thiaj li tsis tau yuav Rwm li. Rwm mas yeej xav xav los yuav kuv txawm ua niam yau los nws yeej los kam los. Thaum kuv twb yuav niam tij ntawd kuv mus nrog nws tham tham los nws yeej los hais rau kuv hais tias yog kuv yuav nws thaum twg ces nws yeej kam los, es txawm ua niam yau lawm los thov kom tau yuav kuv xwb. Tiam sis lub caij no ces nws cia li pib teg tham hluas nraug lauj. Hluas nraug qhov twg tuaj los nws cia li tham tag huv tib si vim rau qhov hais tias nws paub hais tias ib hnub kuv yeej los tsis mus yuav nws lawm. Ces los tau peb lub hlis tom qab xwb ces Rwm cia li mus yuav txiv kiag lawm lauj. Thaum Rwm mus yuav txiv kiag mas kuv mob siab tiag tiag li lauj. Mob siab tiag tiag li pw tsis tsaug zog li nti kuj khuav ib hmos. Kuv tus poj niam uas yog kuv tus niam tij ntawd thiaj li hais tias, puas yog hais tias Rwm mus yuav txiv lawm es koj thiaj li pw tsis tsaug zog? Kuv thiaj li hais rau nws hais tias tsis yog a, twb yog hais tias xav ub xav no ntau ntau es thiaj li ua rau kuv pw tsis tsaug zog xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag ces nws twb hais qhov yog lawm. Ces Rwm mus yuav txiv kiag lawm ces kuv cia li ua ib siab hais tias zaum no ces plam kiag tus uas yus hlub hlub thiab yus nyiam nyiam puag thaum yau yau los es yus yuav yuav, tsis tau yuav nws lawm tiag tiag lauj. Vim rau qhov hais tias zaum no yuav sib ncaim mus tag nrho ib sim neej lawm. Ces xum hais tias ua ib siab es tso nws mus nws. Kuv cia li ua ib siab lauj. Tau ob peb hmo uas Rwm mus yuav txiv ntawd mas kuv pw tsis tsaug zog ho lam taug kev rau ub rau no mus rau tim Rwm lawv tsev. Mus txog rau tid yus haj tseem xav hais tias nws tseem nyob rau hauv tsev, es yus yuav nkag khuav mus nrog nws tham ntawm qhov tsev no los tsis yog li lauj. Vim rau qhov hais tias lub caij no lawv twb tuaj xyuas niam tais tag twb yuav tuaj ua tshoob. Tau ib ntus tom qab kuv mam li pib teg tsis tshua nco Rwm lawm. Thaum tsis tshua nco Rwm lawm ces yus yeej los tsis tham ib tug hluas nkauj qhov twg kom tseem ceeb thiab. Kuv txiv los yeej los hais tias kom rau rau siab los npaj kuv lub neej, los tuav kuv tus tij laug lub neej, vim rau qhov yeej muaj ib pab nyuj coob coob, yeej muaj ib lub tsev, muaj peb tug me nyuam lawm, kav tsij los ua kiag ib tug neeg laus. Kuv txawm yog ib tug me nyuam tub hluas xwb los kuv cia li zoo nkaus ib tug niag neeg laus es los nyob rau hauv lub cuab lub yig, los ua liam ua teb, tib tug plaub hau ntev ntev, plaub hwj txwv ntev ntev tsis chais li. Ntsib kuv tej niag phooj ywg tim tej, lawv cia li hais rau kuv tias, Ub, Vaj Neeb, ua cas ntu no es koj saib koj laus laus kawg nkaus li lawm, puas yog koj muaj kev nyuaj nyuaj siab? Yus cia li teb rau lawv hais tias tsis yog muaj kev nyuaj siab es, twb yog hais tias khwv khwv rau lub neej, es lub neej thiaj li laus tag huv tib si tsis thooj nej. Yus tej niag phooj ywg ces tej tug tseem hluas ntxhias, Ho yus ces cia li tib tug zoo nkaus yawg laus. Thaum ntawd kuv tij laug peb tug me nyuam twb pib tes loj hlob lawm. Ces kuv mam los nrog kuv poj niam pw, mam los nrog kuv poj niam ua niam txiv, mam coj nws mus rau ub rau no. Xub thawj ntawd ces yus yeej los tsis nyiam nws thiab yus yeej los xav hais tias nws yog yus ib tug niam tij xwb. Ces mus rau ub rau no los yus yeej los nrog nraim nws zoo nkaus li uas yus yog nws ib tug txiv, tiam sis yus yeej los tsis tau nrog nws ua niam txiv li uas tej hluas nkauj hluas nraug. Ces los tau ib ntus tom qab kuv mam li nrog nws pw ua ntu zus, mam li muab nws hu koj niam, nws mam muab yus hu koj txiv. Los kiag tau ib lub xyoo tom qab, thaum uas cov kwv tij muab wb cem cem ntawd tag, ces thaum no kuv twb yuav kuv tus poj niam no tau ob lub xyoo lawm. Ces rau xyoo thib ob uas kuv yuav tau nws ntawd, nws mam los xeeb kuv tus me nyuam. Ces kuv mam los muaj thawj thawj tug me nyuam hauv kuv lub neej lauj. Zaum no ces muaj kiag yus ib tug me nyuam lawm thiab ces ua ib siab lauj hais tias cia li los ua kiag ib tug neeg laus, es tsis txhob mus tham hluas nkauj rau ub rau no lawm, vim rau qhov zaum no yus muaj ib tug me nyuam lawm tiag tiag uas yog yus ntiag tug. Ces kuv cia li los nrog kiag kuv poj niam no ua neej. Tsis ntev kiag tom qab kuv poj niam los yug tau ib tug me tub rau kuv. Ces tsam no kuv tseem hluas hluas los kuv muaj ob tug tub ob tug ntxhais, ib tug yog kuv li kiag xwb ho peb tug ces yog kuv tus tij laug li. Kuv xav los txog hauv kuv lub neej ces kuv chim chim rau kuv tij laug hais tias, ua cas kuv tij laug es cas yuav tso tej niag pha lab no rau kuv? Ua cas kuv niag tij laug es cas yuav tso tej niag teeb meem uas nyuaj siab no rau kuv? Es nws tuag nws mus lawm los ua cas nws tsis ua tib zoo tuag, es nws tseem yuav tso tej niag teeb meem los sis tso tej niag pha lab, tso tej niag pha ham no rau kuv tag huv tib si. Kuv chim chim rau kuv tus tij laug kawg lauj. Peb mus xyuas kuv tus tij laug thaum twg ces kuv quaj quaj kawg nkaus, ke quaj ke cem nws hais tias ua cas nws es yuav siab dub ua luaj, yuav tso tej niag teeb meem no rau kuv ib sim neej. Kuv yug los ua ib tug me nyuam hluas es cas kuv tsis tau ua hluas li. Tsam no kuv cia li los ua ib tug niag neeg laus zoo nkaus luag tej lawm, es tsis thooj li uas ib tug tub hluas. Ces lam los nrog kuv tus niam tij ua lub neej rau puag tom qab kuv tus me tub pib teg loj hlob zuj zus. Thaum kuv tus me tub pib teg loj hlob zuj zus ces thaum ntawd ces kuv mam li hnov tau hais tias hauv kuv tus kheej mas mam li tiav tiav txiv. Thaum no ces tej zaum kuv hnub nyoog nyob li 20 los sis 21 lub xyoo no, kuv mam li zoo nkaus muaj muaj peev xwm ua tsev tej lauj, muaj peev xwm mus laij hav zoov hav tsuag, muaj peev xwm los coj kuv poj niam ua liaj ua teb, los pib tej niag qab liaj qab teb dav dav kawg nkaus li ua. Ces xyoo no kuv mus nrhiav nrhiav liaj teb ua, kuv nrhiav tau ib thaj teb muaj ib tug kwj ha kem sab tid yog ua ib thaj teb uas kuv ua, tiam sis sab tim no ces ua cas hnub peb mus luaj luaj teb ho pom uas ib co neeg nyob tau ib lub zos tsis tshua deb rau ntawm peb tuaj luaj rau sab tid. Luaj luaj teb mus luaj luaj teb los na has thaum kawg peb sawv daws yuav tsum mus da dej ntxuav cev rau nram tus me nyuam kwj ha nrad xwb. Vim rau qhov hais tias peb puav leej pw rau pem peb thaj teb ces peb yuav tsum mus nqa dej haus mus da dej rau nrad. Lawv los kuj ib yam da dej rau nrad xwb, nqa dej haus rau nrad ib yam. Ces hnub ntawd peb luaj luaj teb tag, kuv thiab kuv cov niag me nyuam thiab kuv tus poj niam sib nthe sib nthe zom zaws taug kev tuaj mus rau nram uas ntu dej es peb mus da dej rau nrad. Txog rau nrad ces peb mus da dej zom zaws rau nrad ces tib pliag xwb ces hnov ib pab sib sib nthe tuaj. Ces kuv thiaj li xav tias cov niag Hmoob es luaj luaj teb sab tid tuaj nqa dej no thiab da dej rau hauv no. Kuv txib poj niam zom zaws hais tias kav tsij tsuag tsuag ntxhua khaub ncaws muab me nyuam da dej ntxuav tsuag tsuag peb yuav mus tsam ib ntsis Hmoob tuaj ces Hmoob laj laj tos li. Ces kuv poj niam thiaj li muab me nyuam ntxuav tsuag tsuag tag kuv cev dej puv kiag. Tib pliag xwb cov Hmoob ntawd tuaj txog zom zaws, thiaj li saib cov Hmoob ntawd plaub tsib leeg, thiab saib kiag na has ua cas yog Rwm lawv lauj. Rwm thiab Rwm niag txiv thiab thaum no Rwm twb muaj ib tug me nyuam. Muaj li ib xyoos ntau ntawd lawm ntag, ces Rwm lawv cia li tuaj nyob kiag ntawm peb ib sab sab tod tos lauj. Ces kuv tsa muag ntsia kiag, kuv poj niam kuj pom, ces kuv poj niam tias, Ub, nej tuaj thiab los? Lawv teb tias, Peb tuaj thiab. Ces thaj tej lub luaj sab tim no yog nej los? Lawv tias, Yog. Ces thaum ntawd ces kuv txaj txaj muag rau Rwm, Rwm los txaj txaj muag rau kuv kawg. Kuv tsis hais ib lo lus li lauj. Da dej tsuag tsuag tag kuv muab kuv cov niag me nyuam ntxuav tsuag tsuag, muab kuv niag me nyuam yau ntawd ev kiag. Peb cia li nqa poom dej los zom zaws hla kiag ntawm lawv xub ntiag los tom no, tsis ntsia nws kiag li, tsis hais lus rau nws ib los kiag li, los tib tug dub nciab lawm. Ces Rwm yeej los ntsia, kuv tig mus saib qab ces Rwm yeej los ntsia ntsia tig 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 ntsia ntsia kuv ploj ntais puag tom no lawm. Kuv poj niam thiaj li hais tias, Xav ntshe yog leej twg, yog koj tej niag kub kev roj tuaj mus luaj teb rau sab tod xwb sav, puas kiag peb na. Kuv tias, Yog paub hais tias yog lawv tuaj ua thaj niag teb no ces kuv tsis tuaj ua li lauj. Tiam sis tsis paub es lawv tuaj ua lawm ces cas yuav ua cas laj nrog lawv ua teb tag ib xyoos li lauj. Kuv poj niam luag luag, kuv poj niam hais tias, Tseem laj ua dab tsi lawm, kav tsij mus pauv lawv zog ntag ho, thiaj li pom yus tej niag qub qub uas qev roj es thiaj li paub hais tias lawv nyob li cas lawm ntag ho. Es tseem hais tias laj laj nrog lawv nyob ib xyoos li cas na. Ces kuv poj niam hais kuv li no luag luag rau kuv. Peb cia li ua teb ua ke ib xyoos, wb ua wb ib thaj nplej zoo zoo, qhov ntawd ib xyoos ho Rwm lawv ua lawv ib thaj nplej ces yeej los mus da dej rau nram kwj ha ces yus yeej los txhawj txhawj hais tias tsam ib ntsis Rwm lawv tuaj. Tej hnub ces yus twb txhawj txhawj rawv los lawv tseem tuaj ntsib kiag yus. Tej hnub yus ces yus twb txhawj txhawj rawv yus twb mus lig lig zog es kom lawv los tsev tag lawm no los cia li mus ntsib kiag lawv rau nram kwj ha. Ces peb ua peb niag thaj teb nplej ntawd txog rau thaum uas peb cov nplej siab siab es zoo zoo hlais ntawd, kuv tus poj niam xyov nws mus hais nws li cas lauj, ces hnub ntawd ces Rwm thiab Rwm tus txiv thiab Rwm ob tug muam lawv plaub leeg cia li tuaj pauv wb zog tiag lauj. Zaum no tuaj pauv wb zog hlais nplej ces kuv hais rau kuv poj niam hais tias, Ub, ua cas koj mus hais lawv li ntawd? Kuv poj niam hais tias, Nplej siav siav es hlais tsis yeej, tsam ib ntsis nplej vau tag lawm ces ceeb ceeb laj hlais. Ces mus hais lawv tuaj pauv wb zog wb mam li mus pauj lawv. Lawv cov niag nplej tsis tshua tau siav heev ces lawv tuaj nrog wb hlais tso. Ces Rwm lawv cia li tuaj nrog wb hlais nplej lauj. Zaum no ces mam li sib tham, ces mam li sib tham mus sib tham los, ua cas Rwm niag txiv ntawd cia li yog peb ib co niag uas kwv tij kwv npawg uas txheeb ze kuv niam lawv thiab lauj. Ces xub xub thawj ntawd yus kuj txaj txaj muag tsis kav nrog Rwm tham, tsis kav nrog niag uas kwv tij kwv npawg ntawd tham kiag li, Rwm niag txiv ntawd tham. Hlais nplej yus tib tug dub nciab ho npau npau rau kuv poj niam. Lawv cia li tuaj pauv wb zog tau peb hnub ces wb thaj teb muab hlais tsuag tsuag tag nrho lawm lauj. Ces thaum no wb yuav tsum mus pauv lawv, wb yuav tsum mus pauj lawv zog rau hnub, vim rau qhov lawv tuaj nrog wb hlais plaub leeg ces wb yuav tsum mus pauj li ib hnub no wb pauj ib hnub ntxiv. Ces wb thiaj li mus pauj lawv zog tau rau hnub. Ces sib tham mus sib tham los ces thaum kawg thiaj li tsis tshua txaj muag, thiab thaum kawg los niag kwv tij kwv npawg ntawd thiaj li zoo nkaus sib swm kuv zog lawm. Ces peb cia li ua teb ua ke ib cim ntawm dhau kiag mus ces sib sib tham ces yeej sib paub zoo lawm lauj, hais tias Rwm mus yuav lawv los Rwm yeej los tau zoo noj tau zoo haus thiab lawv tsev neeg tsis yog ib tsev neeg uas txom txom nyem. Tiam sis lawv yog ib tsev neeg uas yeej los muaj noj muaj haus, tiam sis rau tom lawv lub zos me ntsis ua toj siab tsawv, lawv cog tsis tshua tau nplej, ces lawv thiaj li tuaj cog ua niam tais yawm txiv lawv tej, lossis tej niag neej tsa tej niag tej liaj tej teb. Es lawv twb tsis paub hais tias wb ua thaj niag teb ntawd thiab uas thaum lawv tuaj ua ua ces pom wb tom kwj ha, thiaj li paub hais tias thaj niag nplej ntawd yog wb li. Sib tham mus sib tham los ces pib teg tsis tshua txaj muag, pib teg sib swm zuj zus ces thaum ntawd ces thaum uas hlais nplej tag es pib teg sau sau nplej ntawd ces wb los rau nram tsev, wb mus lawv tseem hlais lawv thaj nplej ces tej zaum yus cia li yuav zaub yuav tej niag kis lus nqaij nqa coj mus pub rau lawv rau pem teb. Kuv tus poj niam ces haj cas hais tej niag lus khib khib rau yus, hais tias puas yog koj hlub hlub koj tus niag hluas nkauj qub es koj thiaj li nqa tej niag nqaij tej niag zaub zoo zoo no tuaj rau lawv noj no los yus tias twb tim yog koj ntag. Thaum xub thawj ntawd kuv yeej los txaj txaj muag, kuv twb tsis kav nrog lawv tham li los koj has cas hais kom lawv tuaj pauv wb zog, es thiaj li ua rau wb sib swm, peb sib swm zuj zus es tam sim no ces thiaj li hlub hlub lawv thiab thiaj yuav tej no tuaj rau lawv noj. Muaj qee zaus lawv kuj yuav tej niag zaub tej niag mov tuaj rau wb noj rau tim teb, ces peb cia li sib swm zuj zus lauj, los rau puag tom qab peb ua thaj nplej ntawd tag, Rwm lawv rov qab mus rau tom lawv zos, ces Rwm mus ua Rwm lub neej ntsiag to ces yus tsis paub hais tias xyov lawv nyob li cas noj li cas. Kuv cia li los nrog kuv poj niam khwv khwv rau hauv kuv lub vaj lub tsev. Ces nyob nyob tom qab no tej me tub me nyuam pib teg loj hlob, kuv poj niam mam li los yug tau ob tug me nyuam rau kuv tom qab ntxiv, yug tau ib tug ntxhais hab ib tug tub ntxiv. Ces kuv cov ua me nyuam tag nrho tib si ces yog muaj rau leej, muaj peb leeg tub peb leeg ntxhais, tiam sis muaj ob tug ntxhais thiab ib tug tub ces yog kuv tus tij laug cov me nyuam. Kuv cia li los tu lawv rau leej rau tom qab, kuv hais rau poj niam hais tias kam noj kev haus khwv khwv ceeb ceeb laj nrhiav noj nrhiav haus ces wb tsis txhob yuav me nyuam ntxiv lawm. Ces wb yuav txij li no xwb ces wb cov me nyuam tag nrho tib si yog muaj rau leej. Wb cia li ua wb lub neej qhuas ntxhias los rau puag tom qab no kuv tsis yuav ib tug poj niam ntxiv li, vim rau qhov dhuav dhuav lub niag neej uas niam hlob niam yau, dhuav dhuav lub niag neej uas sib cav sib ceg txhua txhua hnub. Kuv cia li los nrog kuv poj niam nyob lossis kuv tus niam tij no nyob, nyob thiab nyob ces cia li ua ib siab hais tias lam nrog tus no nyob es los ua yus lub neej kom xws li ib zej tsoom nyob li txij li no xwb es txhob mus yuav dua. Yog koj yuav dua ib tug poj niam los thiab ces yuav nyuab nyuab zoo nkaus kuv tus tij laug, ib tug kav ib tug xwb es thiaj li tsis muaj teeb meem no ces thiaj li nyob nyob laus tag. Txog rau niaj hnub niam no kuv mloog peb tej neej neeg ua ntu zus los, kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav xa kuv zaj neej neeg tuaj rau tus tub Hmoob Yaj Sab tham tsim ib txog sab sij huam rau peb mloog rau saum huab saum cua. Es yog li ntawd xa kuv zaj neej neeg tuaj rau peb sawv daws mloog txij li no xwb, es ua nej sawv daws tsaug. Ntawm kuv ntiag tug Hmoob Yaj Sab ua koj tsaug ntau kawg nkaus li. Tus txiv ntxawm koj xa koj zaj neej neeg tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua. Es koj zaj neej neeg yeej los yog ib zaj neej neeg uas peb txoj kev cai Hmoob yuam peb tej niag me tub me nyuam lub siab, twb tsis xav yuav li los tej niag kwv tij lawv yuam lawm ces ua ib siab los ua neej. Es Hmoob txoj niag kev cai uas tsis zoo ces tsim nyog lub caij niam no peb muab tso tseg pov tseg ib txhia. Yam twg uas zoo uas yuav tsim kho peb tej me tub me nyuam, yuav tsim kho peb lub neej Hmoob, peb mam khaws yam ntawd cia. Ho yam twg yog yam uas tsis zoo es yam uas tsis muaj nuj nqes ces peb muab tej yam ntawd tso pov tseg. Es yog li ntawd kuj ua koj tsaug ntau kawg nkaus li tus txiv ntxawm uas koj xa koj zaj neej neeg tuaj, thiab ua tsaug niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog kuv tej neej neeg puag thaum pib los rau thaum xaus txij li no, es peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj. Ua nej sawv daws tsaug ntau.